Барчага салом, LG компаниясыдан 73-181 чанг үткіші. Компрессор технологиясы идишке көпірақ чанг топылайды. Идиштеге мақсус моторлы ішкек чангны ықчам топыламларге ұрып, йоқары сығым ва осан гигиеник тозалаш имконыны берады. Чанг үткіш түрі компрессор, тозалаш түрі құрық, чанг юғучы контейнер, шоуқын дәрежесі 77 дилсибал, тортыш күчі 380 ватт, топламда қошма насадка пол гилям үчін, икісі бірді шотка чанг юмшоқ мебелі үчін, йорықли насадка кірады. Кефолат 1 ел ішіліп чықару үчі мамлекет есі Вьетнам.